敞开我们的心来赞美你，来歌颂你。我们感谢你，我们又开始我们的崇拜会，奉主耶稣基督的名，哈利路亚，阿门。大家请坐，我们又唱一首歌，我又献上感恩，阿古恨的而去不。
Thank you.
是圣洁的主，我们已经赞美了他，我们又预备我们的心，又听他的话语。我再请我们唱一首歌，这圣洁圣洁圣洁的主 ，Kudus Kudus Sebab Engkau Allah Maha Kuasa。Thank you.
你的慈爱告济诸天，你的信实上达穹苍。哦主啊，是你的救恩，让我们从罪的泥泞中将我们安置在高处。主啊，这个时候我们向你敞开我们的心，毫无保留的，也照着我们的本相来到你的面前。主啊，求你向我们每一个人说话，求你借着主你的仆人站在牧师，把主你的话传给我们，让我们每一位弟兄姐妹，让我们今天来到这个地方的所有的朋友们，也可以同得你话语的造就。我们感谢你，如此的感恩祷告，奉靠主耶稣宝贵的圣名，我们祷告，哈利路亚，阿门。Thank you.
主的话语，有请江牧师为我们。非常感谢我们的神，今盼望我们能够在此地方。弟兄姐妹，几个星期前，17号就是我们的国家庆祝我们的国庆节。Seperti biasa di istana negara ini ada upacara kenegaraan. Jadi ini adalah Siapakah yang boleh naik ke atas gunung Tuhan? Siapakah yang boleh berdiri di tempatnya yang kudus? Ayat ini ditulis oleh Nabi Daud. Untuk mengingatkan orang-orang, bahwa tidak sembarangan orang bisa datang. 说不是随便的人能够来到神的面前。Orang yang bersih tangannya dan murni hatinya， 就是他们有洁净的心，他们有这个清洁的手。Yang tidak menyerahkan dirinya kepada penipuan dan yang tidak bersumpah palsu，
他们不乱发誓这样。 Orang-orang yang demikianlah yang dikatakan dalam ayat 4 ini yang boleh ada di hadapan Tuhan. 就是这一切的人，他们都来到主的面前。 Ayat 4 tadi menunjukkan kepada kita bahwa tidak sembarangan orang dapat datang berdiri di hadapan Tuhan. 就是说，不是每一个人都能够来到神的面前。 Ayat 4 berbicara tentang kekudusan hidup. 这第四节呢，告诉我们，就是我们有圣洁的生活。 Hanya orang yang memenuhi kekudusan yang boleh dikatakan. 所以能够保持圣洁的人能够。 Kalau tidak kudus, dia tidak boleh datang sebenarnya. 他如果没有这个圣洁的生活呢，他就不能够来到神。 Kita melihat bahwa begitu kerasnya sebenarnya syarat untuk seorang dapat datang di hadapan Tuhan. 我们看到这样来到神的面前的条件是这么的严格。 Di dunia saja kita melihat bagaimana ada syarat-syarat tertentu di mana seorang dapat hadir di suatu tempat. 我们看这个世上的这个活动呢，如果他们要来到一个地方呢，他们也要有能够跟着他的条件。 Apalagi di hadapan Tuhan. 更何况再来到神的面前。 Nah, kenapa tidak sembarangan orang boleh, saudara? 为什么不是每一个人都能够来到神的面前呢？ 1 Petrus 1 ayat 15-16 katakan. 在彼得一书 ayat 15 dan 16 saya bacakan. Tetapi dikatakan hendaklah kamu menjadi kudus dalam di dalam seluruh hidupmu, sama seperti Dia yang kudus yang telah memanggil kamu. Ayat 16. Sebab ada tertulis, kuduslah kamu sebab aku kudus. 在彼得前书第1章第15节跟16节。 照你们的，既是圣洁，你们在一切所行的事上也要圣洁，因为经上记着说，你们要圣洁，因为我是圣洁的。 Nah, kenapa tidak sembarangan orang boleh ada di hadapan Tuhan sebenarnya? 为什么不是每一个人都能够来到神的面前呢？ Karena Allah adalah Allah yang kudus. 因为神是圣洁的。 Tadi kita sudah menyanyikan lagu-lagu tentang bagaimana kudusnya Allah itu. 刚才我们已经唱诗，就是说圣洁的神。 Dia adalah Allah yang kudus. 他是圣洁的神。 Nah, kekudusannya itulah yang membuat tidak sembarangan orang bisa ada berdiri di hadapannya. 因为他的圣洁呢，不是随便普通人能够来到他的面前。 Apa arti kudus, saudara? 圣洁是什么意思呢？ Dalam bahasa asli dipakai kata hagios. 它的原言就是说 hagios， 要 berarti murni， 素洁， bersih， 就是说很纯洁，很圣洁，也很清洁。 Baik secara fisik maupun secara moral， 就是。 在肉体上也要在这个灵性上， tidak ada sedikit pun noda cacat di dalamnya. 没有一滴的这个差错， tidak ada celah kotoran apapun, saudara. 没有一些脏物在里面， bahkan debu sekecil apapun, saudara. 就是微小的灰尘， satu tempat kelihatan bisa bersih. 有一些地方看起来好像很清洁， tapi kalau saudara periksa baik-baik masih ada debu di situ. 但是如果你好好的检查一下，但是我们还有一些灰尘在。 Mungkin sudah lap berkali-kali. 也许已经把它抹得很干净。 Masih bisa ada debu halus kecil di situ. 但是还是有微小的这个灰尘。 Tapi kata kudus, saudara. 但是圣洁的意思， tidak ada sekecil apapun yang kotor di situ. 就是没有何等怎样微小的这个脏物在这里。 Murninya. 这样的圣洁，这样的纯洁， begitu bersihnya Allah itu, saudara. 这我们的神是这样的清洁。 Oleh karena itu, orang yang tidak bersih, 因此不这个圣洁的人， tidak kudus, 他们不清洁的， sebenarnya tidak dapat datang dekat kepada Tuhan. 其实他们不能够来亲近神。 Kitab Yesaya menulis bagaimana kekudusan Tuhan. 我看到以赛亚书这样记载神的圣洁。 Dalam ayat 14 dan 15 dikatakan begini. Yesaya 43 ayat 14 dan 15. Beginilah firman Tuhan penebusmu yang maha kudus, Allah Israel.
Oleh karena kamu, aku mau menyuruh orang Babel dan mau membuka semua barang, semua palang-palang pintu penjara dan sorak-sorak orang Kasdim menjadi keluh kesah. Ayat 15. Akulah Tuhan yang Maha Kudus, Allahmu.在亚书第十三章第十四节，耶和华你的救赎主以色列的圣者如此说：因你们的缘故，我已经打发人在巴比伦去，并且我要使加遍地人如逃命，都坐自己喜乐的船下来。我是耶和华你们的圣者。是创造以色列的，是你们的君王。Nah, dari ayat ini kita melihat, saudara, Yesaya bukan hanya menulis Allah itu kudus saja, saudara. 这里我们看到以赛亚书记载神不但是圣洁，tapi dia menulis bahwa Allah itu Maha Kudus， 就是说他是非常圣洁的。Kata Maha menunjukkan sesuatu yang sangat, saudara, yang tersegala-galanya. Jadi kekudusan Allah itu, saudara, dia lebih dari apa yang dapat dikatakan kudus sebenarnya, saudara. 其实神的圣洁呢，它超过一切的圣洁，更圣洁。Dia begitu kudus. 它这样的圣洁。Oleh karena itu, maka tanpa kekudusan.因此，如果我们没有这个圣洁的心，你还能办呢？其实我们不配的来到神面前。Tanpa kekudusan, sebenarnya kita tidak berkenan ada di hadapannya. 我们没有洁净的心，我们实在不能够得到神的悦纳。Dan itu memang firman Tuhan katakan, saudara. 这是神的话。Dan ada lagu-lagu yang juga menyatakan itu bagaimana tanpa kekudusan kita sebenarnya tidak layak ada di hadapan Tuhan.有些诗歌也描写，就是说我们没有圣洁的心，我们是不配的来到神的面前。Ibrani 12:14 berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ibrani 12:14追求与众人和睦，并要追求圣洁，非圣洁没有人能见主。Tanpa kekudusan, tidak seorang pun akan melihat Tuhan. 非圣洁没有人能见主。Tanpa kekudusan, tidak seorang pun layak sebenarnya di hadapan Tuhan. 非圣洁每一个人配得来到神面前。Tanpa kekudusan, kita tidak berkenan sebenarnya ada di hadapan Tuhan. 非圣洁我们不得到神的悦纳。Itulah yang kemudian juga Yesus katakan ketika dia mengajar pengajarannya kepada orang-orang yang mendengarkan dalam Matius 5 pada waktu dia masih ada di sebuah bumi. 这就是耶稣教导的人们当他在世上的时候，在马太福音第五章。Di sana dikatakan jika kita ingin mempersembahkan sesuatu di atas mesbah, 就是在那里告诉我们，若我们要献上在祭坛上。那kalau ada sesuatu yang mengganjal di hati kita, 如果有一些事还在拦阻我们心。Yesus katakan tinggalkan dulu persembahan itu. 就是耶稣那里吩咐我们要等一下离开这个在祭坛献上的事。Bereskan dulu masalahmu. 我们要解决我们的问题。Barulah kemudian kita boleh datang mempersembahkan itu, saudara. 过后呢，我们才能够来到神的祭坛上献上我们的祭。Nah, kenapa harus dibereskan dulu dan berdamai dulu kalau ada masalah ada persoalan baru boleh datang ke hadapan?为什么我们要先解决我们的问题？要怎么我们有个人，我们要先跟他和睦和好，先才来到神的祭坛。Masalah hati tadi, saudara, 就是关于心的问题。Itu berkaitan dengan kekudusan kita, 就是有跟圣洁有关。Oleh karena itu, Yesus mengajarkan pada waktu itu, 因此耶稣那时教导， bagaimana kita tidak bisa sembarangan saja datang di hadapan Tuhan. 我们不能随随便便来到神的面前， sekalipun kita membawa sesuatu di situ.
虽然我们带了一些祭物 ，bereskan dulu masalahmu dikatakan， 我要先把我们的事情解决好 ，barulah setelah itu kita berkenan layak di hadapan Tuhan， 过后呢，我们才得到神的悦纳，才配得在神的面前。Nah, saudara seringkali kita， 弟兄姐妹，非常的�engan hati yang tidak berkenan， dengan hati yang tidak baik kita datang di hadapan Tuhan。我们没有得到神的悦纳，我们的心情不是一个圣洁的心来到神面前。Kesalahan hati, sakit hati， 也是我们带着心疼或者好像 iri hati, kebencian， 嫉妒或者这个恨人的心。Itu kita bawa di hadapan Tuhan。我们把这一切的行来到神的面前。Kita seringkali tidak merasa bahwa itu tidak berkenan。我们有时候没有感觉到这不是神所悦纳的。Tadi Yesus mengajarkan kepada kita， 就是耶稣教导我们， bahwa hal-hal seperti itu， saudara， 是这些事呢， menghalangi kita untuk dapat bertemu dengan Tuhan， 叫拦阻我们跟神会面。Apapun yang kita persembahkan pada waktu itu， 无论我们把什么都能够寄给神的时候， Tuhan tidak mengindahkannya。神不会接纳， sekalipun mungkin yang kita persembahkan sesuatu yang baik， 也许我们献上这个美好的祭， tapi di mata Tuhan sesuatu persembahan yang kotor， 但是在神的眼里这个是脏污的， satu persembahan yang buruk bagi Tuhan， 这是一个不好的祭。Jadi sebenarnya saudara， 因此弟兄姐妹， kalau kita ingin menikmati bagaimana jamahan Tuhan di sini，如果我们要怎样享受神的触摸， menikmati hadirat Tuhan ketika kita datang beribadah kepada-Nya， 我们要享受到神与我们的同在，当我们在敬拜的时候， kita harus datang mempersiapkan diri bagaimana kita boleh berlayak datang di hadapan Tuhan。 我们要预备我们的心，怎样我们能够配得来到神的面前。Kalau tidak semuanya sebenarnya menjadi satu yang hanya melelahkan saja， saudara。不然的话，这一切呢，都是带给我们就是累而已。Saya percaya kalau kita mempersiapkan diri bagaimana kita datang menghampiri Tuhan dan datang dan berkenan kepada Tuhan, layak di hadapan Tuhan。我相信如果我们预备我们的心，我们怎样想讨好神的心，怎样得到神的悦纳，来到神的面前， maka ibadah itu menjadi ibadah yang diberkati。那我们的崇拜变成一个祝福的崇拜。Kita akan merasakan bagaimana jamahan Tuhan di sini。我们能够感受到神的触摸在我们的生活里。Kemudian, saudara， 过后呢？ Sebenarnya apa yang akan terjadi ketika kita tidak kudus dan kita ada di hadirat Tuhan？ 什么事将发生？如果我们不圣洁、不洁净来到神的面前 ，Sekarang kita ada di hadirat Tuhan， saudara。我们现在也在神的面前。Kita katakan dua tiga orang berkumpul。在圣经里教导我们有两三个人用在神的名里。Dan kalau kita melihat dalam perjanjian lama， 神在我们当中，如果我们看旧约的记载， bagaimana seorang imam besar， 我们看这个这样的大祭司， dia ketika dia harus datang menghadap Tuhan， 当他要来到面对神的时候， dalam ruang tabernakel yang namanya ruang maha kudus， 就是在这个帐这个最圣洁的帐篷里， untuk mempersembahkan korban darah domba di atas tabut perjanjian dalam ruang maha kudus itu， 还有献上这个已经被这个羊的血，就是已经被献祭成为这个献祭。Imam besar itu harus mempersiapkan diri begitu rupa， 这大祭司他要这样的预备好， supaya kalau dia masuk hidup dia keluar lagi tetap hidup， 知道。当他要怎样的预备，他如果进去活着，也要怎样的出来，还是活着。Boleh sembarangan masuk dalam ruang maha kudus itu。他不能够轻易随便的进到这个圣洁帐篷。Dan tidak semua orang memang boleh bisa masuk ke situ。的确，不是每一个人都能够进到。Oleh karena itu, seorang imam besar yang bertugas pada waktu itu， 所以这个大祭司他要做的时候， akan dipasang diikatkan tali yang panjang。他会把一条很长的绳子绑在他身上。Ada lonceng yang diikat pada badannya， 一个小铃呢，就是挂在他的衣服上。
Jadi pada waktu dia masuk ke dalam ruang maha kudus, tali yang panjang itu akan masuk ke dalam dan ujungnya ada di luar. 那个很长的绳子呢，就跟着他，随着他进到里面，但是他的最末端呢，又就是在外面。Dan pada waktu dia berjalan, 当他行走的时候, ada suara lonceng yang terdengar. 他就听到铃声在那里响。 Nah begitu suara itu berhenti, artinya dia sampai di ruang maha kudus. 当铃声停止响的时候，就知道他已经进入这个圣洁帐篷。 darah anak domba itu. 在那地方呢，他就献上这个已经这个羊血圣的这个献祭。 Jemaat yang ada di luar, 在外面的子民 menunggu apakah persembahan itu diterima oleh Tuhan atau tidak. 他们等候是否那个献祭得到神的悦纳。 Jadi mereka menunggu dengan tanda apa mereka tahu, saudara. 然后他们有什么记号呢？就知道这个神 接受他们的这个献祭。 Adalah kalau imam besar itu keluar berjalan dan ada suara lonceng yang terdengar lagi, saudara. 就是说当这个大祭司他出来从这个帐篷里就听到了铃声正在响。 Kalau tidak ada suara gemerincing dari lonceng itu, 如果听不到这个萧敲的铃声呢, mereka menunggu dan menunggu, saudara. 他们会一直等下去。 Mungkin bukan belum mati, saudara. 也许还没有还活着, tapi kalau kelamaan berarti mati, saudara. 但是如果很惨的时间，那这个铃声不响呢, 可能已经死在里面。 Dan tidak semua orang bisa membawa dia keluar. 不是每一个人能够把他进去，把他开除。 Bagaimana imam besar yang mati itu bisa dikeluarkan, saudara? 怎样把这个大祭司这个死的大祭司呢把他带出来呢？ Tali yang ada mengikat tadi itu dari kita. 就是把在他身上的绳子呢，就从外面拉出来。 Tapi mereka harus berduka. 但是他们要有这个丧事。 Karena persembahan itu tidak diterima oleh Tuhan. 因为他们要感到伤心，因为他们的献祭呢。 Tapi kalau ada suara gemerincing yang mereka dengar, iya. 但是如果他们听到有声响，semangat yang ada di luar akan bersuara. 在外面的子民呢，他们就会放肆，大声。因为他们知道他们的献祭已经得神的悦纳。Jadi kita melihat bagaimana harus kudusnya seorang datang di hadapan Tuhan. 所以我们看到这样一个人怎样要有洁净的心来到神的面前。 Kalau imam besar tadi tidak kudus, 如果大祭司刚才他不有洁净的心，他肯定死在里面。 Nah seperti itulah sebenarnya kita ada di hadapan Tuhan sebenarnya. 弟兄姐妹，我们的情况也好像如此，在神的面前。 Kemudian kalau kita melihat di dalam perjanjian baru, 当我们看到新约的时候, di sana ada kisah tentang Ananias dan Safira. 我们在那里看到这个 Ananias 跟 Safira dalam pertemuan ibadah yang diadakan. 就是他们有一个机会的时候, mereka berdusta. 他们在那里撒谎。 Nah, tahukah saudara apa yang terjadi dengan dosa dusta itu, saudara? Jadi,兄姐妹们知道他撒谎的后果是什么呢? Mereka mati di dalam pertemuan ibadah itu. 他们当场死在就是那个崇拜的地方。 Mula-mula suaminya yang mati dulu. 其实是他的丈夫先过世。 Kemudian istrinya datang dan dia ikut berdusta, dia mati juga di situ, saudara. 过呢，他的妻子进来，他也跟着撒谎，他也死在那个地方。 Kita melihat bahwa bagaimana Tuhan menyatakan kekudusannya pada waktu itu. Sebenarnya menjadi peringatan bagi kita. Supaya kalau kita datang di hadapan Tuhan, kita tidak boleh sembarangan. Kita harus bagaimana menghargai hadirat Tuhan. Dan menghargai kekudusannya. Sebenarnya Tuhan bisa murka seperti itu, saudara. Ketika kita tidak kudus, tapi mungkin ada yang bertanya, kenapa kita tidak melihat hal itu sekarang di gereja, saudara? Yang sembarangan orang datang
随随便便的人来到教会。Penipu juga ada di gereja. 所以这个骗子也来到教会。Banyak orang juga ditipu di gereja. 所以很多人在教会也上当。Orang yang tidak mati juga ada. 但是这个骗子呢也没死。Tentu ada pertanyaan yang muncul, kenapa orang-orang seperti itu tidak mati? 当然有一些问题，为什么这些人不死呢？Dan kita juga seringkali kita datang tanpa mempersiapkan diri berkenan kepada Tuhan. Yes, we have many times come to God's presence, we haven't prepared properly to meet God's approval. Seringkali juga kita dalam melayani Tuhan kita sembarangan, sembrono, saudara. Yes, we have in service, we have simply continued to do it. Kita tidak menjaga kebersihan. We have not maintained our purity.Tapi kenapa Tuhan masih sepertinya bersabar? Tapi kenapa? Hanya Tuhan masih berani dan menunggu. Sepertinya Tuhan tidak berbuat sesuatu seperti yang Dia pernah lakukan dulu, saudara. Hanya Tuhan bukan seperti yang Dia pernah lakukan dulu. Ada dua jawapan untuk ini, saudara. Yang pertama, kenapa Tuhan tidak melakukan seperti apa ini pernah lakukan? 为什么神没有做惩罚这些人，好像他以前做过的？ Yang pertama adalah karena Tuhan memang tidak hadir di situ, saudara. 第一呢，的确神没有在那个地方。Kenapa? 为什么？ Karena Tuhan tidak berkenan dan tidak ada yang dikenan sama oleh Tuhan di sana. 因为神不悦纳，所以在那里没有一些事神悦纳的。Di dalam kita Titus pasalnya yang pertama ayat yang ke 16 dikatakan. Di Titus 1:16 dikatakan mereka mengaku mengenal Allah, tetapi dengan perbuatan mereka mereka menyangkal Dia. Mereka keji dan durhaka dan tidak sanggup berbuat sesuatu yang baik dikatakan. Di Titus 1:16, dikatakan.你们说是认识神行事，却和他相悖，本是可憎恶的，是悖逆的，在各样善事上是可废弃的。Kemudian satu ayat lagi, 2 Timotius 3 yang kelima. Timotai 3:16 dikatakan secara lahiriah.Mereka menjalankan ibadah mereka, tetapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatannya. Jauhilah mereka itu. Timotius 3:16.金钱的事宜，这个人你们要躲开。Tadi kita melihat bahwa dikatakan dalam kitab Titus dan kitab Timotius bagaimana dikatakan mereka mengaku mengenal Allah dan mereka menjalankan ibadah mereka. 在提多书跟提摩太后书呢，你告诉我们，他们承认，他们认识神，他们也怎样进行崇拜。Tapi pada dasarnya kehidupan mereka, perbuatan mereka tidak menunjukkan sebenarnya mereka orang yang beribadah. 但是他们的生活，他们的作为呢，没有表示他们是。Mereka ada dalam gereja. 是敬畏神的人，他们有在教会里。Tapi dan tentu orang-orang demikian tidak akan merasakan, mengalami dan melihat hadir Tuhan.的确，这些人呢，他们就不会领受到神的同在。Karena memang Allah tidak berkenan kepada mereka. 因为神是不悦纳他们。Jadi kalau ada sekelompok orang beribadah, 如果有一群的人在seperti yang dikatakan dalam kitab Timotius, kitab Timotius, 就好像在提摩跟提摩太那里提到的。Sepertinya mereka beribadah dengan baik, saudara. 好像他们在那里敬畏神是很好的。Mungkin kalau kita mendengar dari luar mereka sedang memuji Tuhan. Jika kita dari luar mendengar, seperti mereka sedang memuji Tuhan. Tapi karena
hati, perbuatan, pikiran mereka yang tidak berkenan, yang tidak benar. 但是因为他们的心、他们的中文、他们的思想不得到神的悦纳， mungkin Tuhan berkenan kepada mereka dan ada di situ. 肯定神不悦纳，因此没有在那个地方。 Ada satu kelompok, saya pernah membaca satu buku, mereka menjemput mereka sebagai gereja. 我曾经读过有一群的人呢，他们承认他们是教会。 Mereka menyembah Tuhan Yesus di sana. Tapi dalam buku itu ditulis di belakang ibadah itu sebenarnya. Ada sekelompok orang yang merupakan apa, mereka dia katakan seperti dukun-dukun yang mereka sedang di belakang, saudara. Mereka sedang beracara di belakang, saudara. 好像有一千个人呢，在后面就是这些做这些做这个错误的这个呀。 Bukan supaya nama Tuhan Yesus dimuliakan di situ. 在那里，他们不是说要把耶稣的名得有。 Bagaimana supaya kuasa setan itu dinyatakan? 但是他要把怎样撒旦的这个。 Dan gereja itu bukan. 灵被在那里称赞。 Bukan gereja yang kecil, saudara. 那全的教会是不是小教会？ Tidak salah, ada 10,000 waktu itu dia kata orang yang menjadi anggota daripada gereja itu. Besar, saudara. Orang itu tidak tahu di situ yang datang sebagai pemimpin dia tahu, saudara. Ada kuasa yang dinyatakan memang di sana. Tapi itu bukan kuasa Tuhan. Tuhan tidak mungkin hadir di situ, saudara. 神肯定不在那个地方。 Jadi, saudara, alasan yang pertama bisa terjadi, kenapa tuh? Tidak ada sesuatu yang terjadi, tidak ada murka Tuhan di situ, saudara. 第一个原因，也许会发生，因为为什么神没有在那个地方发怒？ Dan ayat-ayat yang kita baca tadi, saudara. 我刚才所读到的经节 menunjukkan kepada kita juga, 就在那里提醒我们, ada orang yang merasa mereka menyembah kepada Yesus. 有些人他在那里好像是正在敬畏神, mereka sudah beribadah, tapi pada hakikatnya mereka bukan beribadah kepada Tuhan. 但是其实他们不是正在敬拜, tapi mereka sedang menyombongkan diri, 他们把自己高举起来, mereka sedang melayani diri mereka, 为自己的这个野心在那里，他们把自己告急。 Ini saudara, bagaimana kita harus berhati-hati juga. 是我们特别要小心。 Dan berpikir kalau ada satu gereja yang namanya gereja, kemudian ramai di situ, kita bilang, kemudian kita pikir, wah di situ Tuhan bekerja. 我们不要有这样的想法哦，在那里的教会很多的人在那里聚在一起，那里神就会在那里动工。 Bisa-bisa Tuhan tidak ada di sana. 也许神没有在那个地方。 Itu yang pertama. Yang kedua, ,那是第一个原因。第二个呢？ Tuhan hadir di situ. Sebagaimana firman Tuhan berkata, 2-3 orang berkumpul dalam nama Tuhan, Tuhan hadir di sana. 就像圣经记载，有两三个人在神的名在一起聚集一起，神就在他们当中。 Tapi kenapa Tuhan tidak menyatakan murkanya seperti pada waktu bagaimana imam besar dan pada waktu zaman Ananias dan Safira? 但是为什么神没有发怒到好像对这个大祭司跟或者Ananias的这样惩罚？ Semua itu semata-mata, saudara. Karena kemurahan, kesabaran, dan kasih Tuhan, saudara. Dan saya percaya itulah yang Tuhan sedang menyatakan bagi kita sekarang. Kalau Tuhan masih belum bertindak seperti dia melakukannya pada zaman Ananias dan zaman imam-imam besar dulu. 如果神还没有行善，他的惩罚，现在大祭司跟拿尼亚斯的时候，dia masih menyatakan kemurahannya. 他还是在显现他的怜悯。dia masih bersabar atas kita. 他还是耐着等候我们。dia masih menunggu.
他正在等着我们。supaya kita berubah dan bertobat. Harap kita mau huikai, huijuan. Karena memang dia tidak ingin kita kehilangan, kita gagal di tengah jalan. Ini dia tidak ingin kita di pantu gagal. Dia ingin supaya kita boleh bersama-sama dengan dia. Dia ingin kita bersama-sama dengan dia. 2 Petrus pasal 3 ayat ke-14. Filipi 3:14 dikatakan, sebab itu saudara-saudaraku yang kekasih, sambil menantikan semua ini, kamu harus berusaha supaya kamu kedapatan tidak bercacat dan tidak bernoda di hadapannya dalam perdamaian dengan dia. Ayat 15. Anggaplah kesabaran Tuhan kita. Jadi kalau Tuhan masih sabar, saudara, dia tidak bertindak sebagaimana dia bertindak pada zaman yang gereja sebelumnya. Anggaplah kesabaran Tuhan kita sebagai kesempatan bagimu untuk beroleh selamat. Seperti juga Paulus, saudara kita yang kekasih, telah menulis kepadamu menurut hikmat yang dikaruniakan kepadanya. Filipi 3:14, 亲爱的弟兄们，你们该盼望这些事，既当殷勤的使自己没有玷污，无可替代，安然建筑，并且要以我主长久忍耐为得救的因由，就如我们所亲爱的弟兄保罗照着所赐给他的智慧写的信给你们。Jadi kalau kita masih boleh ada sebagaimana kita ada sekarang, 如果那是我们现在在这里还会永远的，那还是被杀了，是不是？因为神还是对我们有忍耐的等候，dan dia menunggu bagaimana kita berubah dan bertobat。他希望他等着我们就是要悔改。Kalau kesempatan itu hilang, ya dia akan bertindak。如果这机会已经失去了呢，他就要行他的路。Oleh karena itu selagi Tuhan berikan kesempatan kepada kita。因此，如果神还给我们机会，kita perlu mengambil kesempatan。我们要好好抓紧机会，因此我们要补救。Jadi, kalau kita datang kepada Tuhan, 因此如果若我们来到神面前，如果我们来到敬拜所，我们来到untuk mencari perkenanan Tuhan, 我们只是来寻找神的悦纳，bukan mencari perkenanan manusia, 不是来寻求人的悦纳。Jadi bagaimana kalau kita datang kepada Tuhan?当我们来到神的面前，我们要如何？单单 beribadah， 我们要来敬畏神。Kita datang untuk membangun diri， memperbaiki diri， 就是我们要造就自己， supaya kita boleh menyenangkan hati Tuhan， 好让我们能够讨神喜悦， supaya kita boleh berkenan kepada Tuhan， 我们能够得到神的悦纳。Kita juga harus bagaimana supaya menjadi lebih baik, saudara. 我们要怎样把自己做得更好？ Bukan menjadi merasa lebih baik， 不是觉得更好。Bukan supaya kita karena diperhatikan orang jadi kita rasa kita baik, saudara. 不要让好像是我们得到很多人注意力呢，我们就 tapi bagaimana supaya kita menjadi lebih baik dan kita berkenan makin berkenan kepada。但是我们要想尽办法怎样做好更得到主的悦纳。Kita tidak mencari perkenanan manusia， 我们没有寻找人的悦纳。Kita datang beribadah bukan mencari hormat penghargaan manusia。我们来敬拜所不是找人的这个敬佩或者人的尊敬。Dalam suratnya kepada ditulis oleh Paulus, dia katakan begini, saudara, dalam Timotius pasalnya yang kedua ayat ke-8. Dari Timotius 2:8, Paulus mengingatkan khususnya kepada wanita-wanita di sini. Tapi ini tentu bukan hanya bicara untuk wanita-wanita. Saudara, 使徒保罗其实在提醒这些妇人，但是其实不是写单单给妇人。Ayat 8dikatakan, oleh karena itu aku ingin supaya di mana-mana orang laki-laki berdoa dengan menandakan tangan yang suci tanpa marah dan tanpa perselisihan. Ayat 9. Demikian juga hendaknya perempuan
Hendaklah ia berdandan dengan pantas, dengan sopan dan sederhana. Rambutnya jangan berkepang-kepang, jangan memakai emas atau mutiara atau pakaian yang mahal-mahal. Tetapi hendaklah ia berdandan dengan perbuatan baik, seperti yang layak bagi perempuan yang beriman. Timotai Rasul 2:18 到第十节，我厌男人如愤怒，如争论，举起圣洁的手，随处祷告。对面有名人，免去自首，以正派遗产遗产为首饰，不以偏乏黄金珍珠和贵重的遗产为首饰，只要用行事，只要用善行，则才以自称和尊神的女人相应。Kita melihat di sini bahwa sekalipun ayat 9 ayat 10 berbicara bagaimana perempuan seharusnya mereka kalau beribadah. Di sini di 9 章跟第9节跟第10节他们形容怎样妇女们应该怎样的来到崇拜所。Tapi inti pesan ini sebenarnya adalah bagaimana kita kalau beribadah. 其实最大的目的就是说，当我们的崇拜的这个心情，不敢supaya dilihat orang，就是说不要引起别人的注意力，menunjukkan diri kepada orang，不是要好像把自己显出给别人看。Bagaimana kita mencari perkenanan Tuhan？其实我们要寻求神的悦纳。Apa yang menyenangkan hati Tuhan？我们要讨神的喜悦。Apa yang berkenan kepada Tuhan？讨神的悦纳。Firman Tuhan pada hari ini, saudara. 神的话在今盼望。Berbicara tentang kekudusan. 在提到圣洁。Bagaimana dengan kekudusan itulah kita datang seharusnya kepada Tuhan. 因圣洁，我们怎样来到神的面前？ Sebagai yang layak bagi Tuhan. 配得来到神的面前。Berkenan kepada Tuhan. 得到神的悦纳。Itulah yang harus kita usahakan. 这就是我们要想尽办法。Kita harus upayakan, saudara. 我们要能够争取到 supaya betul-betul kita kalau datang beribadah 好让我们带来到崇拜的时候 kita diberkati 我们得到神的祝福 kita menikmati jamahan Tuhan 我们享受神的祝福 kita menikmati hadirat Tuhan 我们享受主的同在 gereja adalah orang-orang yang dipanggil keluar dari kegelapan 教会是一群人被从黑暗中叫出来 dari kegelapan dosa kepada kehidupan yang kudus 就是从黑暗的罪恶呢，进到圣洁的生活。Seperti itulah Tuhan memanggil kita. 这就是如此神呼召我们。Menyelamatkan kita. 他拯救我们。Supaya kita menjadi kudus. 因此我们能够洁净。Berkenan kepada Tuhan. 能够得到主的悦纳。Saya percaya kalau kita datang dengan kekudusan. 我相信我们以圣洁的心来到神面前。Maka kita akan berlayak di hadapan Tuhan. 我们实在配得来到神面前。配得来到神面前，大家们来看，我们的加玛罕图案，我们会感受到神的出发，神的把你都给你打开，我们看到神的大能，会被显现，神迹突然就给你显现，我们看到神迹，我们就会经历的神不敢，我们病痛，我们被医治，好了，给他们看到图案，神的图案不敢加玛，我们面对问题，神替我们开路，神图案要更加的给你，神的大能在这样里是，经历了orang-orang yang datang dengan berkenan。这就是说，得到神的悦纳的人所经历的。Tentu kita yang datang pada sore hari ini。当然，我们今天盼望来到这里。Ingin diberkati oleh Tuhan。我们希望得到神的祝福。Ingin mengalami jamahan Tuhan。我们要经历神的祝福。Tapi itu perlu bagi kita bagaimana untuk ketika kita datang kepada Tuhan。所以我们是要当我们来到神的面前时。Kita tidak sembarangan。我们不要随随便便。Kita tidak sembarangan。我们不要乱来。Kita mempersiapkan diri kita dengan baik. Kami harus ikhlas bersih. Supaya kita boleh berkenan. Harap orang engkau tetap sendirian. Saya percaya. Saya berkati Tuhan kalau kita datang dengan baik. Kita tetap tidak ada sedang sedang yang cepat. Biar baik cufu. Itulah yang Tuhan sediakan bagi kita yang datang. Jadi saya bagi kita ikhlas. Jika kita datang ke hadapannya. Puji Tuhan. Cari cuci kita. Sampai di sini dari firman Tuhan kita akan masuk dalam perjalanan. Mari kita bangkit berdiri. Kita cakap到此为止. Sekarang kita bangkit berdiri. Kita akan menyanyi sebuah lagu.
layakkan Tuhan pilih dan Tuhan. Tuhan, 让我配得来到你的面前。